Mesia ndikugqengedolo hambi kwakho ndiyakhala swakade siyaphela olela ungaslahli kelixesha elijena Ashidaya tonight Atelela ndiyacela olela Nomihle ndinameva ndithembe wena Yomivuguvugu zomoya zingafika mna ndithembe wena ndithembe wena Baoyiba nathi ngelixesha usixolele isono sethu Baoyiba nathi ngelixesha Kodwa nina abantu bamanqindi niziva njani ngokushwa nguye? Sterra inja game ngokwaziwa kwakhe was an all-rounder. Ebeyiyo yonke into ebantwini, ebeyiyo yonke into kwimidlalo, ingakumbi kulona wethu wamanqindi. Besimbanga thina. Kodwa ke siye safumanisa ukuba neminye imidlalo iyambanga. Loo nto ke isenziwa yinto yoba yindlela ebebakhathalele ngayo abantu bawo aphinde ibe yindlela ayazi ngayo imidlalo ebenendlela yokuba bonke abantu bamthathe into yoba uhoye bona bodwa kanti inyani yoba usuhoyile ebeyinkokheli ebeliliso lethu ebezindlebe zethu ebezinyawo zethu babe sifikelela kwindawo esingakwazi ukufikelela kuzo ngenxa yokuba uSterra efikile esebenzisa laa ndawo ingumsebenzi wakhe umboko wokuphokoza indaba asenze sibe ngabantu abaphucukileyo kunwa besinjalo yiyo lento ngoku silila sisonke kulila umntana kulila umuntu omdala kulila umama kulila umakhulu kulila ixhego kulila ixhegwazi ngenxa ba uSterra ebelingana nabo bonke abo bantu ngokwentetho yakhe ebelingana nabo bonke abo bantu ngokwendaba abesithi azithumele yiyo lento kungalili thina sedwa kulila ilizwe lonke uSterra ebengakhethanga ebengumuntu wabantu Ngqezana ebengumuntu oya kwezandawo kanye zingafunwayo ngabanye abantu abathanda into eziphezulu uSterra ebengena kwezi dusty streets zalapha eMdantsane elandela yonke nje into eyiboxing ebengakhethanga iboxing ene television iboxing enalina naleya hayi ebesiza nakwezi zakwa amateur sikwazi uhlala naye ezikolweni emagcobani naphina kwifamily kaSterra ndithi wonke umuntu ulahlekelwe bethu la muntu besimthatha njengomuntu wefamily yethu nathi simthatha njengoba indlela ebeclose ngayo kuthi wonke nomntana omncane besithi uSterra ngokwengumuntu noko eyindoda ethe qabavu apha emanqindini mosuthiwa bra nangoku nathi singotata abana 60 years so uSterra ebengumuntu onjalo naye othandwa nangumntana omncinci so ndithi kubo kodwa ke ekugqibeleni iyafika le mini emntwini wonke nathi silahlekelwe kakhulu asiyazi ba singamreplace njani uSterra kodwa ke dinethemba lokuba noko iprograms zakhe bakhona abantu abazawuthi bathathe apha beyeke khona benze ba-emulate laa nto ebisenziwa nguSterra noba abazude bafikelele kulaa ndawo ebeyenza nalapha efemelini ke ndinayo into ethi umama ekhaya noko uyawubaxhasa abantwana enze laa nto ebisenziwa nguSterra abangalahlekelwa kakhulu abantwana sithi mabetutwini ekugqibeleni kodwa wonke umntu uyaya kulaa ndawo uSterra ubayalezile abantu bamanqindi yangathi beyazi into yokuba uzawusishiya ngenye imini sithi nxe alale ngokuxolo nangokuthula umphefumulo wakhe usithembele uSterra inja yegemu uNgqezana
to